Ureueng mangat bèe nyang maté, seunyum nyang mangat bèe. Seakan-akan lagèe kan meuninggai. Hi, hi, lagèe kan meuninggai. Saya teungoh tu meuninggai. Pakon seunyum? Karena teungoh geutarek nyawöng geupeudeuh keindahan syurga. Teungoh seunyum-seunyum nyang meuninggai. Akhé sampai dah seumanoe mata meuseunyum. Ureueng seumanoe, di seumanoe lé. Nyoe pun na maté pun na lé. Nyan tanda ureueng gèt. Nyang keudua tanda ureueng gèt berpeluh meureuôh bak dahi. Nyan tanda ureueng gèt. Ureueng watèe meuninggai meureuôh bak dahi. Nyan tanda ureueng gèt. Nyang keudua meuseunyum. Nyang keulhèe wangi. Nyan tanda-tanda ureueng gèt. Hah? Teuma nyang tahu nyan soe? Ureueng seumanoe. Maka jih ureueng seumanoe manyèt babah jaga bacut. Kira-kira nyang hana gèt bèk cerita-cerita bak gob. Tôp keudéh aéb gob. Bèk tanyoe, atai lheueh seumanoe cerita bak gob, meuta muka gleh keudéh, kurab meusaboh badan. Nyan meunyoe lagèe nyan ureueng seumanoe, mulai malam nyoe peutreun bèk bilé seumanoe bagian, aéb gob. Nyan meunan. Alheuh nyan taduek lam kandongan mak, geucok tanoh lé malaikat, geuboh lam maneka mayah, pat tanoh geucok inong kubu teumaté. Boleh saja lahé Lhokseumawe, kuburan Langsa. Boleh saja lahé Langsa, kuburan Lhokseumawe. Boleh saja lahé Lhokseumawe, kuburan Banda Aceh. Tidak mustahil. Ha mungken Teungku, ilôn ka lôn kubloe tanoh-tanoh inoe Teungku, lôn tanoh si inoe Teungku. Ha mungken lôn keudéh u Langsa. Sakét ayah, sakét mak. Imè keunan bak rumoh sakét nyoe han sanggob, mè u Banda han sanggob. Kheun lé dokto, nyoe payah neumè keudéh u Medan, takalon u Peneng. Cok mè aju. Troh keudéh u Sungoe Raya, lam moto ipitalkin lé aneuk. Krok seurumpok. Di Langsa na aneuk tulot. Idéh jih duek. Karena meuninggai Sungoe Raya, Sungoe Raya ngon Langsa ka na jiôh lé. Iklik di mo baeu, bèk puwoe lé mak keudéh u Lhok. Nyoe minet rumoh lôn. Ka iklik-klik, meuduek mupakat keuluwarga, ka keujeuet tanoh minet moh jih. Rupanya tanoh mak, tanoh Langsa, cit ka meunan geubri lé Allah, cit ka na iduek aneuk idéh saboh. Nyang tanyoe teutap hana puwoe lé keunoe, cit idéh tanoh tanyoe. Makanya watèe meuninggai tawasiet nyang nyoe-nyoe meutawasiet nyang kon-kon. Nyang nyoe maté-maté lôn, ka tanom lôn keudéh u Bandung. Soe jak ba? Wasiat nyang sanggob ipeubuet lé ureueng tinggai. Nyan wasiat. Bèk wasiat yo-yo gob. Nyoe maté-maté lôn, ka tanom lôn rot uneuen rumoh. Rot uneuen rumoh, rumoh gob. Kiban neukueh keunoe pondasi. Ka keukueh rot wie ju sama ju. Nyang lagak neukeubah wasiat ayah, mak, nyoe mu ka tuha-tuha, cok keureutah siôn tuléh bak keureutah. Neuk, ureueng droe keuh mandum aneuk-aneuk lôn lapan keuh. Ma keuh na tinggai puasa watèe kukandong keu a keu jameun thôn 76 na tinggai puasa 18 uroe. Alheuh nyan kukandong keu adoe keu kakak keu lumboi dua nan na tinggai meu-18 uroe teuk. Lôn jumlah mandum aneuk na tinggai puasa mak leubeh kureueng 80 uroe aneuk seulama udeb lôn. Sampoe inoe hak gohlom kukada aneuk. Meunyoe maté-maté ma keuh kapan-kapan maté, nyoe ka tulông bagi bacut-bacut sapo ka kada aneuk meutuwah beuh. Wassalam, tatanda ma keu aneuk meutuwah. Keureutah sak yue bantai. Dua thôn kemudian ka meuninggai. Warga seumanoe peugafan seumayang tanom. Alheuh nyan habéh khauri-khauri dumpeue, iwoe aneuk inong tinggai rumoh. Peugleh lah. Peugleh mandum-mandum. Bak isalop-salop tika teumpat éh mak, meurumpok keureutah. Ipike jih putra wasiat. Ibaca teuk. Ka tulông kada puasa ma keu aneuk meutuwah leubeh kureueng 80 uroe seulama kukandong keu kakak sampoe adék nyang tulot. Ka tulông bagi-bagi aneuk meutuwah. Ka göt. Huh, ma lapan. Ipeuduek keureutah, itelepon abang nyang na i Medan. "Bang, neuwoe ilée keunoe rumoh, mak na geukeubah wasiat, na geukeubah sesuatu nyang pat iyueb tika. Teuma ka han mungken kucok keu lôn mandum, sabab droen ka abang lôn kan tabagi sama-sama." Seuôt lé abang, "Oh ma, göt that. Alhamdulillah, insya Allah singoh kuwoe." Ingat ya abang peue surat tanoh, ha? Telepon kakak nyang na i Banda, "Kak, taduek musyawarah, na peue nyang tabagi, tameurumpok yue tika." "Göt, insya Allah, singoh lôn pakat woe abang-abang keuh." Telepon ubena keuluwarga, woe lah balapan. Duek teuk. Kheun nyang tuha, ci bagi ju. Nyang teungoh mé moto dari Langsa keunoe gampông, lam até beubunga-bunga, ka meurumpok Nmax nyoe. Teubayang nyan bagi harta. Troh keunoe gampông, duek keuluwarga, kheun nyang tuha, ci bagi ju. Kheun adék, nyoe pat abang, neubaca keudroe. Puasa mak 80 uroe gohlom meukaza, ka bagi-bagi ka kaza. Nyoe urusan kah adék lôn awak. Pakon han kapeugah bak awai, meunyoe nyoe geukeubah alah. Pun nyang keu nyan wasiat neukeubah. Bék tuho plueng nyang tinggai nyan. Nyoe kubah harta, kubah nyoe, kubah jih. Nyang keu jeuet lagée nyoe udeb. Nyang paké dah nyoe. Droeneuh ayah nyang na harta, neupeubloe keudeh neujak umrah. Man teungku gohlom kujak haji, jeuet kujak umrah, neujak ju lé, neuwoe jih teupat teuk. Jak ju lé, jak ju lé. Teuma nyang ka na péng tabong ju keu haji lé. Cok péng jak umrah lé. Di tawoe umrah, teukeudi hai haji hana meujamé dilée ka na peungalaman. Cuma setiap jak umrah gohlom na haji, setiap jak haji ka na umrah. Cuma jinoe jak nyang ka na ju ilée, jak nyang ka na. Jak nyang ka na ju ilée, peubloe harta-harta, peubloe lampôh-lampôh, toko-toko, peubloe keudeh. Bah inan. Keu lé aneuk kabén peubloe mandum, lôn peutinggai, kireueh keudroe. Nak jak bak Ka'bah keudroe ku, nak tawaf-tawaf keudroe ku. Umu ka tuha, bah keubah keu awak kah. Bék ilée takeubah keu awak kah, meusakét mantong, han ka ngaku lôn ma, ka ngaku lôn ayah, sabab ka tuha lôn. Ku nak nikmati keudroe-keudroe nyoe. Peubloe mandum harta. Cok péng, bloe-bloe es krim keudroe. Ubah harta inan. Nyan harta dum neunikmati dan diseurapa lé harta. Péng dum, pajoh han. Tong na péng 2 juta, trok bak keudè kopi tanyong, lôn boh sangar, bék. Teh dingin, bék. Mi, udeueng, bék. Iseuem dah kaboh. Itanyong lé po keudè, bék lôn peugah mi udeueng, lambung. Sangar, hampah cit. Man, neupajoh bu? Bék cit, kolesterol. Dumpeue jih pajoh. Trok ngon mi udeueng, lôn peugah mi bang, jeuet hai. Ha, meunyoe pré, gadôh kolesterol. Meunyoe peugah keudroe nyang le kolesterol. Bék kriet tanyoe, bék kriet. Nyoe jangankan keu gob keudroe geukriet. Pajoh ju teungoh na, nyang hana piôh. Nyoe péng na meuho kubah, kubah, kubah bak ATM. ATM ninggai. Angka nyang tinggai nyang po jeumba. Tarek lé. Tanyoe lam kubu ka iweuek lom. Kupu lom. Inoe ju bloe bajée-bajée beulagak jak Jumat. Nyoe jak Jumat jak kampanye. Dang saf keue lom, dari keubi gob habéh ka syok gob deungon nyan. Allahu Akbar, coblos aku. Nyan latée awak seumayang, kai ék lom jipue lom. Han glak-glak lé jih keunan. Ha, jih keubuet akai meunan. Cok péng bloe jubah-jubah bak keudè, sok bajée jubah. Nyang muda-muda sok jubah. Woe Jumat sok jubah lhok, glak bak ka sangkot. Beudôh dari buka lom. Keulengon jubah ho bak sangkot. Pajan sok lom, Jumat ukeue. Meunan. Nyoe Jumat, Jumat jak, sok bajée oblong, sok iluweue. Watée rukuk, man saboh deuh sidi. Empat tamé kacang su'um taboh keunoe. Cuba. Wah, sôk nyang muda-muda. Alah hai Teungku malée, kusôk jubah, hana mangat sagai ngon awak nyan, sang malém that. Ka hana malém ureuëng, malém bajée. Jak aju. Kon teuka yue baca keurubah ngon teu, bék sôk kupiah. Mai muncik ka mungken jak ék keurubah na kupiah. Tasôk kupiah na duek likot. Kupiah sôk. Duek likot. Dalam meuseujid sôk kupiah mak-mak ilée. Teuka seumayang sôk lom. Na cara keudroe. Nyang peureulée lôn peugah mak, pat nyang geucok tanoh inan kubu watée maté. Nabi pat lahé, Nabi Muhammad pat lahé? Di Makkah. Kubu Nabi pat? Inoe ramé ka ureuëng jak bak kubu Nabi, ramé ka mak? Alhamdulillah ramé ya. Nyang com-com batée ramé ka? Batée rubah honda. Kuku batée nyan. Batée bak pintoe Ka'bah ramé ka ureuëng com. Gohlom. Ha, keubah aju hareuta, bah, keubah aju. Ha, tamah lom ju rumoh peuet tingkat teuk. Eh, yub. Nyang ya teuk tan ék, tan ék. Meunyoe lakoe jak u laôt, jak u laôt ka, kadang lakoe jak keudeh-keudeh u luwa kota, nyang kheun bak lakoe, "Ôn jak, lôn kujak u Langsa." Na intat lôn bak mak. Haka éh ju rumoh, ha éh ku. Ah, malah rupu-rupu su ya teuh. Nyan rumoh beda ya. Cuma jak peugöt rumoh keuheuet mantong. Tapeugöt ju rumoh saboh kama mantong ka jeuet. Meutamah aneuk, tamah biôk likot bacut teuk. Meutamah sanyak lom, tarek lom bacut teuk. Wah, peugöt-peugöt lagak-lagak that nyan. Duek tan. Nyang beureuséh lagée ureuëng bloe alat rumoh nyang piréng, glah, suson lamari, pajoh bu lam piréng hantom. Ngi, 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 ngi. Eh, kira kui. Nyan lamari meugaki-gaki geuh glah. Piréng lagak-lagak lé. Teuh pajoh bu ka minyeuk-minyeuk lé. Oh, ya Allah. Bèk peugah hana, rumoh dum ata nyan. Keujeuet bangai na gadoh-gadoh lé nyang geuntang nyan iduek. Nyang bajée lamari meususon-suson. Tiada pajoh bu meuseureubat tan. Bajée lamari 300, 700, 800. Lakoe lé pajoh bu ngon tutup pintoe sampoe babah. Nyang keujeuet tutup pintoe itam siblah. Lakoe eu keunoe eu keudeh hana ureuëng icok sampoe babah. Hana jeuet keu bu akai. Gorden, dari keudeh gorden. Teulukom jak seumayang, ata iboh lam kado jameun. Ata tageurutok, jamok deungon ipo maté. Bèe teulukom, subhana malikil kudus. Allahu Akbar. Mudah-mudahan mak-mak hana ka lagèe, bah. Insya Allah hana. Nikmati keudeh hareuta bèk keubah-keubah, peubloe beurangkat umrah. Jak com batèe aswad. Cuma meunyoe cara com batèe meunurot tajak, meunyoe tawaf pakai unta mungkin teuk cukéh ngon tungkat. Meunyoe tawaf deungon gaki mungkin teumé com deungon babah. Meunyoe kadang jiôh deungon Ka'bah, isyarah com deungon jaroe. Beuet jaroe ateueh batèe, bismillahi, Allahu Akbar, com batèe. Tacom jaroe seakan-akan ka tacom batèe aswad. Manengku meuteuk kutak-tak kuak com jeuet, meunyoe mungken alhamdulillah. Lulum ka geuculok-culok julée geucom juga bukét batèe rupanya ruang gob. Nyang geukheun bangon peue jeuet masen, pane masen batèe. Meunyoe memang kadang beudesak jih tatawasul, "Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, deungon beureukat beubakti keudua ureuëng syik lôn, deungon beureukat amal saleh lôn, neubi ya Allah beumeurumpok lôn com batèe nyoe ya Allah, insya Allah mudah jalan." Nyoe kon jingok-jingok ha mungken tacom. Nyoe ka trok keudeh jak. Ilôn nyang seudeh kusipeue sagai. Pat deungon seudeh. Na ureuëng jak umrah han geujak bak kubu Nabi. Treun dari hotel, tamong lam Masjid Nabawi, teubiet lheueh seumayang woe hotel. Teubiet seumayang woe hotel, teubiet seumayang woe hotel. Han geujak bak kubu Nabi. Pakon? Karena gobnyan muphom han jeuet jak bak kubu bid'ah. Oh ku ya Allah. Di Aceh tajak, ho Madinah. Kubu Nabi keut, han jak sabab memahami jak bak kubu bid'ah. Woe deh bak Waterboom. Tapi jak Waterboom hana soe peugah bid'ah. Odong-odong hana soe peugah bid'ah. Asai ka tajak bak kubu, bid'ah, dhalalah, neraka. Tanyoe kon ahli hadis, Teungku. Tanyoe ahli hadah. Hadah rayeuk, hadah ubeut. Quran jok bak ulama, hadis jok bak ulama. Tanyoe hana paham, Teungku. Geupeugah, "Lôn hana lôn patéh Quran ngon, lôn hana lôn patéh ulama. Lôn nyang lôn patéh Quran ngon hadis tok, cuma dua." Meunyoe mantong bahasa nyan lam gampông, nyan neucok ureuëng nyan ma, ayah, neujaga beugét that-that. Beugét that-that neujaga. Peue jeuet, Teungku? Nyan ureuëng udeb lheueh sahabat. Berarti treb umu sampai Nuh ham udeb. Ureuëng meunyoe bak abah, lôn hana lôn cok huköm seulaén dari Quran ngon hadis, nyang laén hana lôn cok. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Nyang mat Quran ngon hadis, ureuëng udeb lheueh sahabat. Tanyoe inoe abad padum ka udeb? Meutatudua abad dan lé. Tanak cok langsong dari Quran, tanak cok langsong dari hadis. Mumang. Meutaturi dan toh kiban hadis, toh kiban ayat. Meutaboh makna Quran mantong, ata iboh lé sampéng lé kan depak. Nyang meunyoe sempat itôb ata nyan, nyan hana peuboh makna lé. Tanyoe kan malém carông. Tiep-tiep ôn labu ka teuntèe gulèe. Tiep-tiep gulèe gohlom teuntèe ôn labu. Tiep-tiep malém ka teuntèe carông. Tiep-tiep carông gohlom teuntèe malém. Tiep-tiep muloh ka teuntèe eungkôt. Tiep-tiep eungkôt gohlom teuntèe muloh. Nangkok meuneng, nangkok ciriek, nangkok rambeueh. Tiep-tiep malém ka teuntèe carông, tiep-tiep carông gohlom teuntèe malém. Ureueng carông ramé, ureueng malém dit. Neuwoe bak Allah Abu Teumim lam Bladeh, soe na geulantoe? Neuwoe bak Allah Abu Paloh Gadeng, soe na geulantoe? Neuwoe bak Allah Abuya Muda Wali, soe na geulantoe? Nyang sama ngon nyan? Tidak. Neuwoe bak Allah Abu Lhok Nibong, soe na geulantoe? Tidak. Meu'ah, meu'ah, siribèe meu'ah. Malam nyoe meuninggai Pak Camat, teungoh peugaphan ka na geulantoe. Meu'ah, siribèe meu'ah. Tapi ureueng malém tidak mudah tagantoe. Karena ilmu itu cahaya, tidak mudah, tidak. Kan lagèe tanyoe palek baleuet, paleuet malém, tidak. Payah mondok ilèe puluhan tahun baru memahami Al-Quran dan hadis. Maka ulamalah yang memahami, tanyoe tidak. Lôn malam nyoe tidak memahami, cuma lôn geuajarkan lé gurèe melalui Quran dan hadis, ijma dan kias, baru ulôn paham. Lôn tidak berani untuk cok hadis, tidak. Tidak berani lôn cok ayat, tidak. Tapi lôn butuh ulama. Bèk ilèe Teungku tanak boh makna Quran ngon makna hadis. Sang meuhaba ayah i rumoh hana taboh makna. Gam. Na lôn yah. Na kajak sikula uroe nyoe? Na yah. Nyang kawoe sikula ndek kan? Nyoe yah. Kajak keudeh likot moh kana lampôh inan na bacut rayeuk kan? Nyoe yah. Kasah parang beutajam kan, nyang ubena kayèe lam lampôh kakoh mandum ah. Nyang hana boh kakoh mandum. Kakubah nyang na boh mantong. Yuk yah. Iwoe sikula aneuk agam, ya sah parang paih tajam. Lheueh ipajoh bu, iseumayang, ijak u lampôh. Ijeumeujah aju. Ubena kayèe hana boh ikoh mandum. Bak drien hana boh ikoh. Bak rambot hana boh ikoh. Bak langsat hana boh, abéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jok. Abak nyan le boh. Geuwoe yah keudeh, geutamong lam lampôh, angka. Peue keupeue ka koh mandum kayèe, Allahu Akbar, bak drien ka kakoh, bak rambot ka kakoh, bak langsat ka kakoh, keupeue ka koh mandum, ya Allah, aneuk nyoe. Meupèp-pèp yah tadungoe. Geutanyong, keupeue ka koh mandum nyang hana-hana boh? Kuyue keubah nyang hana-hana boh, kuyue koh nyang hana-hana boh, nyang na boh kuyue keubah. Cit tamong lam lampôh, nyang kukoh putra, bak drien na boh, meusaboh tamboh. Bak rambot hana boh, bak langsat hana boh. Ipak bak sawa lampôh le boh bak jok. Geuseuôt yah ka peuke kah lôn bui. Lôn keumeutanyong, peue salah yah, peue salah aneuk nyan? Cuma maksud ayah, aneuk han ék pahami. Seandai jih aneuk na pikeran, meunyoe han ék dibaca su ayah, didekati ureueng nyang paham. Abu Syik, peue? Ayah geuyue ceumeucah bak lôn lam lampôh, geupeugah geuyue koh kayèe-kayèe hana boh. Aku! Nyan bèk kakoh-koh bak drien nyan. Nyan bak drien, bak rambot, bak langsat, walaupun hana boh bèk kakoh. Nyang keuh nyang hana-hana boh geuyue koh, nyang na boh geuyue keubah. Nyang keuh maksud nyang babah keumiki bak teumeureueng, nyang babah kapahlan nyan cang aju, babah ôn sikoh koh-koh aju. Nyang bèk kakoh bak drien. Nyan barô muphom. Seubeutôi jih aneuk beukuat teumanyong. Quran ngon hadis meunyoe hana muphom jak bak ulama. Assalamualaikum Abu. Waalaikumsalam. Kiban memahami hadis nyoe? Oh nyan meunoe, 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 meunoe nyoe. Nyoe kon. Woe jak u keudè bloe buku tok kama baca. Nah, jeulaih meutuléh. Nyan meunyoe tabaca keudroe nyang salah padé, meutuléh daripada meubaca dara padé. Meutuléh kumbang baca kambing. Bèk ilèe jiôh lôn peugah, meunyoe hadis hana tatanyong bak ulama, contoh. Geuyue bèk na pleuh-pleuh keudroe na hadis, bèk na pleuh-pleuh keudroe na ayat. Jak bak ulama tanyong, tanyong, tanyong bak ulama. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanya olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Jak teumanyong. Nyoe lôn baca hadis saboh, ci simak buka mak, ayah. Neukheun lé Nabi, apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu, maka basuh olehmu tujuh kali. Satu kali biturab, dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Lôn ulang lom. Bèk dijilat. Basa Aceh ju. Apabila dilieh oleh asèe akan pingan bu kamu. Meunan ju jak teupat-teupat ju keudeh. Basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Meunyoe ilieh pingan lé asèe, adakala plôk, adakala silop, adakala peue mantong ilieh, geuyue rhah lé Nabi tujoh goe. Sigoe geuyue rhah ngon ie leuhop, nam goe ngon ie suci menyucikan. Titik. Geupeugah lé Nabi meunyoe dilieh, dijilat. Lôn keumeutanyong. Lam hadis meunyoe ilieh. Bak neujak-jak ateueh ateueng blang, ateueh jalan gampông, pat nyang neujak neubloh ék asèe. Na payah rhah aki tujoh goe? Ha? Jaweueb ju gét jeuet nyoe. Oh, ladôm peugah hana, ladôm peugah hana ju. Adakala mubloh ié asèe. Na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong darah asèe. Na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong reuôh asèe. Na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong ié, keunong ék asèe, keunong darah, keunong reuôh, payah rhah tujoh goe. Lam hadis na geupeugah ék. Nyang geupeugah lam hadis peugah meunoe, apabila dijilat geuyue rhah tujoh goe, berarti mubloh ék asèe na payah rhah tujoh goe? Ah. Nyan peusalah lôn, peusalah mandum. Makanya memahami hadis kan tingkat tanyoe. Tanyoe cuma bisa baca. Ulama geuilat. Pan cara geuilat? Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Han patéh woe nyak com nyak ikak. Pakon asèe mangat bèe babah? Karena asèe ho lé jak hah bah. Babah hah. Jadi udara meutuka-tuka, maka jih mangat bèe babah. Aci tôb babah dari beungoh sampai seupôt. Aci neuhah sigoe peue bèe. Nyang keujeuet buleuen puasa ureueng watèe geuhah seupôt, unoe teungoh ipo maté. Makanya pun oleh Allah, bau mulut orang puasa Allah ganti dengan bau kasturi, karena dari beungoh tatôb sampai seupôt baru tapeuhah. Peue jih hana tapeugah, karena hanjeuet tamupat. Seungab baroe, groe lé deungon. Beudôh seumayang, lé seumayang éh lom. Beudôh seumayang, éh lé lom, babah teutôb sabe. Watèe tahah sigoe, bèe, ya Allah. Makanya meunyoe babah asèe ho lé jak hah, maka geukheun lé Nabi, meunyoe dijilat geuyue rhah tujoh goe pakon, dum babah nyang mangat bèe geuyue rhah tujoh goe, leubeh-leubeh punggong nyang khép bèe, nyan ho geujilat. Lagèe geuneupeugah lé Allah lam Quran, "Wala taqul lahuma uffin," bèk kheun keu ma keu ayah kata-kata. Hana geutuléh poh, trom, sipak, glueng, hana geutuléh. Maka uroe nyoe meuseuti bloe honda, mak bloe honda, poh na péng pam tampa. Keupeue nampa lôn? Hana geutuléh tampa, tuléh. Ciwok tampa neu, i uai tanoh buhan. Ci glueng ma sigoe, neu, meukeumat aki bak tanoh buhan, ci teh sigoe. Bèk mayang-mayang, bèk enteuk. Keupeue ka glueng lôn, hana tuléh glueng. Nyang na tuléh. Geuilat lé ulama. Geukheun teuk nyan ilat, ilat aulawi. Jadi enteuk ulama leubeh paham. Maka tanyoe tak paham hadis, tak paham ayat, seurah bak ulama. Maka neukheun teuk jok keumahiran meunurot mahir, jok cangkôi bawa jak u blang, jok parang bawa jak u glé, jok bot bawa meulaôt, jok nyaréng bawa mupasi, jok laptop bawa keureuja kantô, jok kapu bak aneuk miet, jok polpen bak ibu guru. Meunurot ureueng, jok Quran ngon hadis bak ulama. Meunyoe tajok laptop bak ureueng jak u blang, dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagèe geutak ateueng. Padahai maén laptop leumbot. Ingat nyan hana lagèe na ai geuteugon. Dua goe teugon ipo tombol watèe. Memang hana mahir. Tajok Quran ngon hadis nyang bak kon ulama, nyang deungoe bisa tanyoe mumang teuh. Kenapa kon? Geuboh makna Quran lagèe galak-galak gobnyan, geuboh makna hadis lagèe heu-heu gobnyan. Maka timbullah geutanyoe peudakwaan lam gampông, kon salah ayat, kon salah hadis. Ureueng pleueh hadis kadang nyang hana bi geupahami, nyang mumang ureueng deungoe. Contoh uroe Jumat. Na uroe Jumat, nyang watèe khatib baca doa hana bot. Aku meunoe. Nyang laén bot. Amin. Ya hana.